Moien, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut schwätze mer iwwer den Ënnerscheed Direktioun, Positioun. Klasséiert Sätz, Direktioun oder Positioun? Merci Myriam fir deng Hëllef. Hien ass krank a geet an d'Spidol. Bon, Dat ass d'Verb goen, dat ass e Beweegungsverb, dat dréckt eng Direktioun aus an dann an d'Spidol. D'Spidol ass sächlech, hie geet an d'Spidol. Der musst also wëssen, ass et e Beweegungsverb oder e Positiounsverb an der musst wëssen, ass et männlech, weiblech, sächlech, Pluriel. Net einfach. Mir kucken Tëlee an der Stuff, dat ass eng Positioun. Hien erwächt am Schlofzëmmer, dat ass och eng Positioun. Ech ginn um 20 Auer an d'Stuff, do huet erëm d'Verb goen, d'Stuff ass weiblech. Mir ginn de Weekend an de Kino, dat ass och eng Beweegung, Direktioun. Du keefs en Timber op der Post, dat ass eng Positioun. Jo, hei kënnt dann nach eng Schwieregkeet dobäi. Post, dat ass e Guichet an do huele mer dann d'Prepositioun op. Hatt ass um 9 Auer um Büro, dat ass och eng Positioun a Büro ass männlech. Dofir ass et hei op der Post an hei ass et, hien ass um 9 Auer op dem Büro an op dem gëtt um. Hatt geet um 11 Auer an d'Bett, Direktioun. Ech liesen d'Noriichten am Internet, bon, dat ass dann och eng Positioun. Hie geet an de Restaurant, dat ass erëm d'Verb goen, Direktioun. Ech schaffe vun 8 Auer bis 5 Auer am Büro. Jo, dat ginn ech och dacks gefrot. Wat ass da lo den Ënnerscheed tëschent um Büro an am Büro? Ech schaffen um Büro, dat ass éischter de Büro op der Aarbecht, net doheem. Mee ech schaffe vun 8 bis 5 am Büro, dat ass vläicht dann de Büro doheem oder d'Zëmmer de Büro. Mee um Büro, dat ass da méi esou Gebai wou ee schafft. Mir ginn e Freideg an de chinesesche Restaurant iessen. Jo, dat ass eng Beweegung, Direktioun. Mir iessen de Weekend am Restaurant. Jo, dat ass natierlech dann erëm eng Positioun, am Restaurant. D'Kanner ginn all Dag an d'Crèche. Direktioun. Mir ginn e Freideg den Owend op e Concert. Firwat ass et hei op e Concert, net an e Concert? Op e Concert, vläicht en Open-Air-Concert an dann op e Concert. Ech fueren e Samschdeg an d'Stad fir ze shoppen. Jo, dat ass jo kloer eng Beweegung. Mir iessen zu Nuecht an der Kichen. Positioun, Kichen ass weiblech. Ech kafen d'Uebst an d'Geméis um Maart. Dat ass eng Place ouverte Positioun. Männlech. Ech maache meng Kommissiounen am Supermarché. Positioun, kloer. Ech fuere mam Bus op d'Aarbecht. Fueren, dat ass eng Beweegung. An dat si se all. Oh mei, oh mei, oh mei. Sou vill Texter, sou vill Këschten. Ech kann se leider net all kloer weisen hei. D'Myriam huet sech erëm ganz vill Méi ginn. Villmools Merci. Der fannt de Link och op den Exercice hei ënnert dem Video an der Këscht mat der Beschreiwung. Mee der fannt d'Übungen all op exercice.lu souwisou. Maja, da kucke mer eis elo mol un, ob dat och alles esou richteg ass. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, eent, zwee, dräi. Bravo! Ganz gutt! Mir sinn d'Champignonen. Nee, mir sinn d'Champions. Championen, Championen, jo esou seet een. Maja, an dat war et dann och schonn nees. Nach vill méi esou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube an déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren. Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.